السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى تلاميذ ديالنا ديال السنة الثانية بكالوريا مهنية صيانة صناعية، تلاميذ متدربين ديال السنة الثانية شعبة كهرباء صيانة صناعية، متدربين السنة الثانية شعبة إلكتروميكانيك. مرحبا بكم مرة أخرى في التتمة ديال الدروس ديال الأوتوماتيزم دائما مع الجرافسات. اليوم غادي نشوفوا la reprise de séquence. Donc غادي نشوفوا la reprise de séquence. التعريف اللي عطاونا la reprise de séquence هو اننا واحد لا سيكونس غادي تبقى تعاود حتى غادي نوصلوا لذاك لوبجيكتيف اللي بغينا. Voici un graph-set de séquence unique décrivant un homme qui mange. Nous allons transformer ce graph-set de manière à ce que cette personne ne soit pas obligée de déposer sa fourchette entre deux bouchées. مزيان. دونك عطاونا هنا واحد ليكزامبل ديال هاد لا ريبريز دو سيكونس. حنا فاش غادي يكون فينا الجوع بغينا ناكلو صافي، دونك غادي يكون فينا الجوع بغينا ناكلو. بعدا باش يمكننا ناكلو شنو خصنا التبصيل، خصنا واحد لاسيت، خصها تكون التبصيل خصو يكون عامر. الا كان التبصيل خاوي ما غادي ناكلوش. كذلك شنو خصنا اون فورشيت باش غادي ناكلو، وخصنا يكون فينا الجوع، وخص يكون فينا الجوع صافي. دونك هادو هما لي كونديسيون انيسيال باش يمكن لينا نبدا الماكله. واضح؟ دونك توفروا لي الكونديسيون انيسيال. شنو خصني ندير؟ خصني نهز لا فورشيت صافي. فاش غادي نهز لا فورشيت اليد غادي تقول للدماغ بان الفورشيت الي اون مان. مزيان. شنو غادي يقول الدماغ لليد؟ الدماغ غادي يقول لليد بيكي لا ليمون، يعني ندير الفورشيت نهز بها الماكله صافي. دونك عاوتاني اليد غادي تقول للدماغ بان لا ليمون راه الي بيكي. مزيان. دونك حنا هزينا الماكله في لافورشيت، شنو غنديرو بها؟ الدماغ غادي يقول لليد بورتي على بوش، دي الماكله للفم صافي. الفم غادي يقول دي للدماغ بان لا فورشيت الي على بوش. من بعد خصني نهبط يدي، الدماغ غادي يقول لي ديسوندغ بغا صافي. دونك هنايا في هاد ديسوندغ بغا شنو غادي نديرو؟ هنا عندي جوج ديال الاحتمالات. الاحتمال الاول اما شبعت صافي، او لا سميتو التبصير خوا ما بقاش عندي الماكله. شنو غادي ندير؟ غادي نديبوزي لا فورشيت وغادي نعاود لا سيكونس ازيرو صافي. او لا مازال فيا الجوع ولا التبصيل مازال عامر او لا فورشيت اون بغا، شنو غادي ندير؟ غادي نعاود نبيكي لا ليمون ونبقى كنعاود هاد لا ريبريز. هادي كتسمى سي لا ريبريز دو سيكونس. شنو قالوا لنا هما؟ قالوا دي voici un graph-set à séquence unique décrivant un homme qui mange. Nous allons transformer ce graph-set de manière à ce que cette personne ne soit pas obligée de déposer sa fourchette entre deux bouchées. Donc après l'étape 5, si l'homme est encore faim et qu'il reste des aliments dans l'assiette, il y a reprise de séquence. Et l'étape 3 est de nouveau activée. Dès que l'homme n'a plus faim ou que cette assiette est vide, c'est l'étape 6 qui est active. Attention, observez la succession des transitions et des étapes dans ce graph-set à reprise de séquence. Deux étapes sont toujours séparées par une transition, déjà, ou deux transitions sont toujours séparées par une étape. ضروري خصنا نحترموا هاد القواعد de construction ديال لو graph-set. غادي نجيو دابا غادي نديرو واحد ليكزيرسيس باش نفهموا مزيان شنو هي هاد لا reprise de séquence. Voici la représentation schématique du chargement d'un plateau. Dès que 5 caisses sont traitées, le chargement est terminé. Et voici l'animation du chargement accompagnée de quelques applications complémentaires. Soyez attentifs car vous aurez à en construire le graph-set. Bon, je fais l'animation ensemble. On va démarrer l'animation. تبعوا معايا. تجي عندي لا كيس الاولى. شنو غادي يدير لا لو في 1؟
غادي يدفعها. Donc la tige du vérin sort et pousse la caisse sur le plateau. غادي تجي عندي لا كيس الثانيه غادي يدفعها لو فيران بي، غادي يجيب لي طابي لا كيس الثالثه غادي يدفعها. دونك هنا لاحظوا معايا لانيماسيون، هذا الكابتور بي بي اون فوا تيتاكسيونا بلا كيس تيدفعها لو فيران، دونك حتى تيتاكسيونا لي هاد détecteur PR. Tant que le capteur PR n'est pas actionné, le cycle d'aménage de caisse reprend pour apporter une nouvelle caisse. Dès que PR est actionné, la partie commande est informée que le chargement du plateau est terminé. نعاودوا l'animation. تبعوا معنا الله يجزيكم بخير. دونك ها هو جات عندي لا كيس الاولى وصلت لهذا الكابتور بي بي اكسيونا لو فيران بي غادي يدفع لا كيس مزيان. اون فوا غادي يرجع لو فيران بلاصتو غادي تجيني واحد لا كيس اخرى حتى لقدام الفيران بي بي غادي يدفعها، غادي يرجع لو فيران بي غتجي نوفيل كيس اي انسي دو سويت حتى غادي تاكسيونا لي هاد لو كابتور بي ار. فاش غادي تاكسيونا لي هاد لو كابتور بي ار شنو غادي ندير؟ غادي نوقف سي بون. دابا غادي نحاولوا نديرو هاد الجراف سيت ensemble. Vous allez maintenant construire le graph 7 qui commande ce chargement à l'aide de la boîte à outils proposée. Bien. Donc, cliquez sur le premier élément à placer dans ce graph 7 et validez votre choix. Donc, أول élément تنحتاجو باش نديرو la construction d'un graph 7, c'est l'étape initiale. Ça fait donc l'étape initiale, هنا نفاليديها. ها هو عطاني bien. Nous avons choisi pour vous le numéro 1 pour cette étape initiale. Sélectionnez maintenant l'élément du graphe 7 qui convient après cette étape initiale. Donc, je vais désigner l'étape initiale. Bien sûr, je vais désigner la transition. Bien. Donc, l'équation logique à écrire prend en compte plusieurs éléments. Tout d'abord, la tige du vérin P doit être rentrée et l'opérateur doit appuyer sur le bouton de départ cycle. Donc, بالنسبة les conditions initiales اللي عطاونا هنايا قال لك اودي اول حاجه خصني الفيران بي مالو، خصني الفيران بي مالو خصو يكون داخل، وخصني لوبيراتور يابوي لي سور لو بوطون ديبار سيكل. دونك غادي نبدا بالفيران، انا غادي نجي للفيران، ها هي لا تيج بي مع لا تيج بي خصها تكون رونطري. وشنو خصني كذلك؟ خصني ديبار سيكل نفاليدي مزيان. تري بيان. l'équation va comporter les éléments tige P rentrée et départ cycle. Mais il convient également de vérifier qu'aucune caisse n'est déjà devant le capteur PP. Donc, شنو خصني هنا؟ خصني نقول لهم بأن راه non PP, c'est-à-dire بأن le capteur P راه non actionné. Donc, غادي نجي وغادي ندير non PP. Je vais valider. Exact. L'équation devient tige P rentrée et départ cycle et non PP. Il convient enfin de vérifier qu'aucune caisse n'est déjà devant le capteur PR. حتى ما خصنيش تكون عندي aucune caisse devant le capteur PR. Donc parmi les conditions initiales شنو هي non PR. Je vais valider. مزيان. Bravo, l'équation complète est tige P rentrée et départ cycle et non PP et non PR. Que faut-il dessiner à la suite de cette transition afin de démarrer le cycle? Donc, je n'aurai dire d'abord, sélectionner une fois l'élément de graphe 7 et l'élément qui lui sont associés. Donc, je n'aurai d'abord, j'ai une caisse. Donc, je vais dire la caisse, je vais dire les tapis. Donc, je vais dire l'étape, on va dire avancer. Je vais dire avancer, tapis. Mais bien, valide. Bien, le tapis va être en mouvement. Que faut-il dessiner ensuite et quelle information est attendue? Sélectionnez en une fois l'élément de graphe 7 et l'élément qui lui sont associés. Donc, خصني واحد la transition, خصني la réceptivité ديالها. شنو هي la réceptivité اللي غادي ندير في هاد la transition؟ Donc, شنو انا غادي يجيني؟ غادي يجيني اون كاس، غادي تجيني اون كاس حتى لمن هي اللي باش غنعرفها راه جات اتاكسيوني لي البي بي. دونك غادي نشوف الترانزيسيون وغادي ندير هنايا البي بي و جو في فاليدي. Oui, la réceptivité est PP. Donc, que faut-il dessiner à la suite de cette transition? Sélectionnez. Donc, 9 سؤال
دابا ها بي بي شنو عندي هنايا شنو خصني دابا خصني سورتير ندير بعدا واحد ليطاب وخصني لو فيران بي يخرج سورتير تيج بي فاليدي وي دونك هاد تيج بي خرج صافي فاش غادي يخرج تيج بي صافي شنو خصني شي انفورماسيون صافي خصني شي انفورماسيون اللي تقول لي بان لا تيج راها خرجات دونك غادي ندير واحد لا ترانزيسيون وغادي ندير تيج بي sorti مزيان وي لا ريسيبتيفيتي اي تيج بي sorti دونك شنو خصني ندير هاد تيج خارج شنو خصني دابا داك لو فيران مالو خصو يعاود يرجع غادي نجي وغادي ندير واحد ليطاب وغادي ندير فيها رونتري تيج بي اكزاكتومون دونك دابا خصني لا تيج يرجع ابري à présent il y a-t-il 5 caisses de placer au moins de 5 quel élément à présent y a-t-il 5 caisses de placer au moins de 5 quel élément de graphe 7 proposé donc اش غادي نبروبوزي هنايا غادي نبروبوزي هنايا واحد la divergence en haut صافي أنا validitها effectivement à l'issue de l'étape 4 on place une sélection de séquences qui permettra de traiter les deux cas. Commençons par la branche de gauche la branche de gauche qui va s'occuper du cas où il y a moins de 5 caisses donc هنا هاد branche gauche هادي شنو غادي نديرو فيها هاد لا برونش الا كان عندنا قل من 5 ديال لي كيس يعني هاد لو فيران بي كيدفع ولكن هاد لو كابتور بي ار مازال ما تاكسيوناش شنو السؤال قال quel élément du graphe 7 et quelle réceptivité proposez-vous n'oubliez pas la tige P donc شنو غادي نديرو دابا الا كان عندي موان دو 5 تيج غادي نجي ندير هادي شنو غادي ندير فيها نورمالمون خصني ندير فيها نون PR validé. Erreur, lisez bien les consignes. Il faut choisir un élément de graphe 7 et l'élément qu'ils sont associés. Donc, on a l'élément de graphe 7 ou l'élément les radicaux associés. Donc, je vois l'élément les radicaux associés. On va voir ensemble. Donc, هنا شنو غادي يكون عندي؟ هنا غادي يكون عندي واحد لا ترانزيسيون واحد لا ترانزيسيون صافي دونك هنا ليليمون عندي موان دو 5 شنو هي الموان دو 5 خصني بعدا لا تيج تخرج اذا هنا غادي نديرو لا ترانزيسيون شنو لا ريسيبتيفيتي اللي غادي تكون فيها تيج بي رونتري وغادي تكون عندنا نون بي ار وغادي نفاليديو دونك ها هو عطاتنا لا ترانزيسيون دو لا برانش دو غوش sera franchie s'il n'y a pas 5 caisses donc CPR n'est pas vrai et pour la branche de droite qui va concerner la إذا هنا غادي نديرو واحد لا ترانزيسيون اللي غادي تكون عندي ادروات شنو غادي تكون عندي دونك هنايا الا كانت عندي نو بي ار ولا تيج رونتري دونك هنا شنو غادي تكون عندي لا تيج رونتري وغادي تكون عندي البي ار فاليدي دونك لا ترانزيسيون de la branche de droite sera franchie s'il y a 5 caisses donc CPR est vrai. Revenons à la branche de gauche. Quel élément de graphe 7 suite à la transition donc هنا الا كانت عندي نو بي ار وعندي لا تيج رونتري شنو خصني غادي ندير واحد لا ليزون اورينتي مزيان اش من ايطاب فين غادي نديها خصني نجيبها قبل من افونسي لو طابي باش تجيني اون اوتر كيس دونك غادي نديها l'étape numéro 2 je vais valider donc oui la reprise de séquence de gauche permet d'exécuter à nouveau les étapes 2 et 4 et pour la branche de droite quel élément de graphe 7 suite à la transition donc هنا une fois le PR تيكون activé غادي ناخذ واحد la liaison orientée وغادي نفاليديها فين غادي نديها bien sûr خصني نديها l'étape initiale où je vais valider
Donc le graphe 7 est à présent complet et permet de traiter 5 caisses avant de reboucler à l'étape initiale. مزيان. Donc d'abord غادي نشوفوا la démonstration exacte. Donc هانتوما كتشوفوا لي كيس هما كيجيو la deuxième caisse تيرجع le vérin la troisième caisse تيرجع le vérin quatrième caisse حتى كيتاكسيوني لنا الكابتور بي ار. فاش كتاكسيوني الكابتور بي ار هنايا تتوقف لوبيراسيون والغراف 7 كيرجع ليتاب انيسيال. وشكرا والى الحلقه المقبله.